cyane kuza ndazi ko mwari musanzwe mufite imirimo y'Imana myinshi cyane mwakora mugabo mwashoboye kuyireka muraza kundondera basi umugore wanje afite ikibazo kidasanzwe cyane akimaranye naco amezi atari make narashoboye kugerageza kumutwara kumuvuza mu bitaro bitandukanye mugabo byaranze ngerageza baranyereka n'umufumu aramereza umuti mugabo byaranze niyo naci niyumvira ati yuko mu ijuru hari Imana ikora byose, hari Imana isumba amafaranga, hari Imana isumba icyubahiro, hari Imana iri hejuru ya kila kintu cyose. Uvuze? Ijya ni Bibiliya ye. Kijya ni gitabo cy'Erana. Rero niyo mpamvu navuze ati reka ndabiture kugira ngo ati muze mufashe musengere umugore wanje. Nkeka yuko ari bidemo, nkeka yuko ari amashetani. Nizera ko kuba naje hano nategeza kubikora kuko nicyo twahamagariwe gukora nk'abungere abakozi b'Imana twahamaga kugira ngo twiteho abanyene bafise ibibazo bitandukanye ubugwayi kuko satani mission afise niyo kugira ngo abuze umunezero abantu hamwe n'ivyo ijambo ry'Imana ryavuga neza ko Yesu yazuye umukobwa wa Yayiro yagiye akora ibitangaza byinshi kandi izo mbaraga nizo yadusigiye yavuze ko tuzokora ibirenze ibyo we yakoze bya birozi babara daimoni imizimu ibitandukanye byose bifise guhunga kubwubasha bwa Yesu Kristo. Rero tugiye gusenga ububasha bw'Imana bwiyerekane bwururuke hano hantu kugira ngo ingwara zihunge abadaimoni bahunge byo byarakozwe byose ko nta wundi muganga hari mu isi uretse Yesu wenyene uretse Imana yo mu ijuru niyo ifise ubasha bwo gukiza no kubohora umuntu ubujya aba yaraboshwe. Rero hamwe n'ivyo tugiye gusenga kugira ngo Imana igire ikikoze. Mbega urafise ukwizera? Hama nimba narinze nza kuyitura nuko nabonye yuko ndengewe naniwe no kuvuga ngo ahi wanje amafaranga yanje yananiwe inguvu zanje zananiwe ubumenyi bwanje bwananiwe sigaranye gusa musabira igisuguti kindira gato ndavuga niwo musabira nabanza niko kuvuga ngo ahantu hamwe wonyene sigaranye uburuhukiro canke no gutabazi ni wawe ni kuri uyo Yesu gusa kandi ndizeye yuko ahava gukoresha narumvise inkuru ziwiwe yarakoze ibintu bikomeye cyane naje ico gitangaza yakoze nko kwabivuze ko azura abantu ndashaka uno munsi yuko anzurira umugore waje naje narapfuye ya bebe warapfuye ahubwo ni wapfuye turavuga ibyo abantu bapfuye gusa sawa hamwe n'ukwizera kwawe Imana hari kigiye gukora kandi gitangaza kigiye gukoreka nyene ugiye kubibonesha amaso yawe kuko Imana asenga ni Imana y'ubushobozi ni Imana ibitangaza kweme kuyizera kweme kuyizigira ugomba kuyibona muri aka kanya turashobora gutangura gusenga izahata kibazo data mu izina rya Yesu Kristo Imana y'ubushobozi Imana y'ibitangaza Imana ihoraho wamyeho kandi zo kwamaho urera kandi uragororotse ni ufise ububasha bwo gukiza ni ufise ububasha bwo guhindura ibintu ni ufise ububasha bwo gukura imizimu ni ufise ububasha bwo gukura abadayimoni ndaguhamagaye muri ino nzu ndahamagaje ubushobozi ndahamagaje imbaraga zawe ndahamagaje umuriro wawe wongere kururuka uyu muntu wawe yaje hano kandi afise ikibazo afise intambara mu mubiri wiwe mu kuwo agwaje ndahamagaje ububasha bwagongere kururuka urera kandi uragororotse data imbaraga zawe ndakwinginze ngo zuru ubuntu bwawe n'imbabazi zawe abajyo bikiza abajyo bihohora n'izina rya Yesu Kristo n'izina ry'ububasha n'ubushobozi ndahoje umukobwa wawe ndahoje umwana wawe n'izina rya Yesu Kristo n'izina rya Yesu ndagutegetse wa nkemumbiwe muvemwo n'izina rya Yesu muvemwo subiri kuzimu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu Kristo.
sinshobora kugenda n'amaguru jewe mfise imodoka abasoda barasohotse abasoda baragiye ikorosi Negas. Zina rya Yesu Kristo. Vayo! Vemo! Hunga! Ntabasha ufise kuri we. Vemo! Ndagutegetse ni zina ry'ubasha ubushobozi. Zina rya Yesu Kristo. Yesu afise ubushobozi bwo kuguhindira ikuzimu. Ndagutegetse muvemo! Zina rya Yesu Kristo. Muvemo! Vamos, inzu n'Imana ntabwo ari inzu yanyu. Vayo! Vemo! Zina rya Yesu Kristo. Ikorosi Negas. Turagushimiye kumukijije. Turagushimiye kumubohoye. Zina ryawe nirishigwe hejuru. Dati coba yarimbiwe. Ndagushimiye kugishize mu ivyo wagomba kwishirayo. Ndagushimiye kukuyeho ibitakwemera byose muri uyu muntu. Oh haleluya! Reka ububasha bwawe rugoshikara gutembera muri we maze mwongera intege kuko Satani yarafise imihigo yo kumushikana habi. Impwemu mbi ivuye muri we yongere kumugaruka mu kundi maze ububasha bwawe bushikare gutembera muri we abicari mu gishasha bwiza bwawe bukayangane. Nukurakoze ndagushimiye. Ibisigaye rero ushikare kubikora kugomba mu izina rya Yesu Kristo tubisabye. Amen. Bebe kama basta yo yakiza. Yakiza. Bebe jeni. Ezechi. kubera njyana hasi numva ndushe. Oh my god. Shit, haguruka. Numva ndushe. Haguruka shit. Haguruka. Pastor, thank you so much. Zirizambaraga ndakubwiye. Pastor murakoze cyane pastor. Shit. Be. Mpamagarira Madudu aze hano icyo ndamubwira. Shit yakwana shit umeze gute? Ndarushe. Shit nenda gukumbuye. Nari maze imisi ndagukumbura shit. Narindi. Shit. Wari umaze imisi hari ibintu byagufashe. Wari umaze imisi ukora ibintu by'amafuti. Bebe warakora amakosa menshi cyane. Numva nezerewe kandi kuko Samuel wanje aragarutse mu buzima bwanje. Chaka Madudu. Mpamagarira Madudu cyane umubwira uzokukora. Madudu si hari. Yagiye. Basi mumbwira nzanira amazi uzokukora. Reka mpamagare makuru atakuzana. Chaka Madudu ukuri kose ndamukira. Turaza kubivuga. Be usanga nk'ubu ubivuze ngo nahora nkora amakosa usanga wacu umwirukana ngo nakoze amakosa. Gukora ikibi nawe. Makurata! Maku! Ego boss. Zana amazi yo kunywa. Hama.
Pastor ndagushimiye cyane sinumva umuntu gushimira. Reka ngerageze ndabe kuko ari amafaranga nagomba kuzomutwara mu Bushinwa kumuvuza. Reka ndayaguhereze kuko ndabona ngura. Amabrezi. Nibaza ko twebwe abakozi b'Imana amafaranga si cyo cy'ingenzi. Ariko hamwe n'ibyo ndagutumiye uzoze kwishengera kugira ngo bikunde utange icyo kimaze cyishimwe. Uzoze uramuzana kwishengera kugira ngo tubane hafi mu buryo bw'amasengesho. Mwarize wewe. Genda umutekere indya nziza arafuga afungura. Bira ningo. Basi iyi si turimo hari giye kenshi abantu dufite amafaranga twama tubona yuko isi ari gwaje. Tukibona yuko turabahambaye. Pastor ndemeye yuko hari cyo amafaranga atokora mu buzima bw'umuntu. Amafaranga yanje arashobora kungurira inzu. Arashobora kuntwara muri Amerika. Ndashobora kuja mu bihugu bitandukanye. Ndashobora kujyamana n'abakobwa benshi batandukanye. Umuzungu umushinwa iki. Mugabo ndabonye neza neza yuko amafaranga hari ikintu kidakora. Ariko biri. Ya. Kandi ndabonye neza yuko hari umuntu ari hejuru y'amafaranga. Pastor ndagushimiye cyane kwa Mungu nzoza. Kandi ndakugusezeraniye yuko je n'umugore wanje tugiye kubatizwa. Tugiye kubatizwa. Pastor ntiwabona ivyishimo mfite mu mutima wanje. Ndanezerewe cyane. Nahora numva uyo mugabo wamuvuga. Sinari bwamubone. Nahora numva yuko aryoshe. Nahora numva yuko ari umuvuzi. Ndabonye umuntu aruta abadokiteri kuvura. Ndabona umuntu aruta aba specialiste mu kuvura. Mukuri Imana guhezagira afite n'ingabirano ikomeye cyane. Aha ku mufumu yari kunsaba amafaranga menshi. Abaganga bari kunsaba amafaranga menshi mugabo uri kurayanga. Pastor Imana guhezagire cyane. Sawa bre, nawe urakoze. Hama nizigira ko kubana hafi arico cy'ingenzi. Dushobora gushishikara dusengeranira by'amafaranga utunzi umuntu arabupfana ni benshi bapfuye bakabisiga. Kandi bari babifise. Hamwe n'ivyo je kubganje ndanezerewe kuba Imana ikoze igitangaza gisanzwe muri nonzu hari ikintu Imana ikoze. Akamwemwe ku mutima numva ndinako nanje sije nabikoze ndabizi ariko ni Imana kuba yankoresheje bigakunda umuntu agakira n'ubushobozi bwayo bwonyine. Mbenda kubaze gapasa ijya parcela urushingero rurimo ni gwiwanyu ntabwo ari wacu turiko turakotesheje ariko nta kibazo nari huse kurondera ivyisi ndondera amafaranga ngerageza n'ubu nagomba nubakwe ibitaro bikomeye cyane. Ndabona ikintu ntigeze ndondera mu busore bwa. Ndabona ikintu nahombye imyaka myinshi ntigeze ndondera. Ndahombye kubona ingene sinamenye Yesu kuva kera. Ndahombye ingene ndicujije ingene ntamenye uyo mugabo bita Yesu. Iyi myaka yose nabaye ndi kure yuriwe ndiko ndicuza. Pastor icyo ngiye gukora ku rushengero muzokibona. Pastor icyo ngiye gukora kubw'uyo murimo w'Imana bebe twarihutiye kurondera ivyisi tutira kukubaka amazu meza twiruka kurondera imiduga myiza kumbe kujya hari ikintu twari twabuze mu buzima tutarondeye bebe. Pastor reka sindakwicisha amajambo kuko ragiye ndabizi ko kurihuta byo masengesho mugabo uratora ino déplacement uze kwideplacer. Urakoze cyane hama kwa Mungu zozo karibu amaniyo ntaye yawe ndumva ko ifise ikizokora. Kandi nibaza ko nico cyimviro utanze nibaza ko ushobora kukivugira mu iyo ntahe yawe. Murakoze cyane. Kandi azi ko hari benshi bazofashwa kugiye ntahe. Murakoze cyane. Nuko Imana ibahezagire. Namwe Imana ibahezagire cyane Pastor. Imana ibahezagire cyane. Sawa. Ibongereza amavuta y'Imana. Amen. Nibaza ko tuzosubira dimanche. Murakoze cyane. Sawa murakoze nanje. Pastor ndaryohewe. Nanje nuko. Che, urabona ingene aryohewe uyu mu pastor. Urabona ingene kuba dafisa amafaranga mugabo akaba afite uyo mugabo bita Yesu ingene agira umunezero. Ndabonye neza yuko muri no misi wari umaze imisi ugwaye bebe. Amafaranga yanje nari mfite nta munezero nari mfise. Agarira matuto pe mugabo. Bebe. Igihe wari umaze imisi ufite icyo kibazo. Harabaye ingorane nga muri rugo rwacu. Kandi iyo ngorane yari nini cyane. Ngorane nyinshi. Kuvugira mu migani. Pole sana sheri. Sanga waramwirukanye gusa nimwe byawe. Ikintu cya mbere sheri
imbanyi yawe yarakorose yaravuye be nta ndafise nta kihari waragiye kunywa imiti ujya mukozi yaragwaye kikuzana ingaruka mbi imbanyi yawe kiravaye hama madudu nawe muri buno buzima turimo ntituzongera kandi guhura nawe oya ntiwambwire ndanje ko yapfuye ucumbwirana madudu ko tudasubira uno munsi wari kuwo munsi w'ivyishimo yari gutwenga yari gutarika yari gutamba zana kizi wiwe yari kuryoherwa mugabo madudu yarapfuye kandi nuwabikoze ni mwene wacu umugabo wiwe yagirizwe icyaha cyo kwica umuntu atabishaka ibyo bintu mwabikoreye ikiyoma ntabwo ari jewe nawe nyene yaramwishe kutabishaka uno munsi wari kuba umunsi w'ibyishimo mu muryango madudu ndababaye cyane kumva ndiko ndakubwira ayo majambo uno munsi wari kuba umunsi w'ibyishimo wari kuba umunsi w'ibyishimo mugabo mbabara kuko ntakubaye hafi ngo ndokore umwana wawe bebe hama Enoke nawe Enoke bamukira imyaka 20 kuko yishe umuntu mu kutabishaka kubera iki Samuel buri munsi kubera iki jewe kiri humura urugo rwacu hari ikintu cyari kibuze urugo rwacu cyari kibuze Yesu Kristo rero amafaranga twarayaronse ikintu cyari kibuze yari Yesu Kristo bebe njane basa mwamuhanze ya ngira ikibazo niwo mara kuruka ejo tuzogenda ku muhanda bebe ndagukunda kandi cyane gose najye urabizi ko namukunda sivyo bebe nyugikira please nyugikira tugende uruhuke bebe ndagukunda kandi
Jaja. Jaja. Jaja ni wewe. Jaja. Usaneza.
yanje igitumbura cyanje ngere gitamira wewe nyango nera nginumura nawe arandire gitumbura Dosite kuva ryari banose jaja yanje jaja warasaze ndakumaze ndiri gitumbura ndabanzi yanje jaja ubwo ni wowe cyangwa nabonye utariwe uri kurasha Sheri, urazi ko muri no misi sigaye mfite amahoro adasanzwe cyane. Kandi nkuko nyene pastor yabivuze yo ko Imana igiye kutwibuka. Ndizeye yuko mu misi imbere igiye gutwarinda kandi nziza. Sha. Ariko benda kubwira ikintu kimwe. Nagushimiye cyane numvise uhagurutse uvuga ko mbugo ikibanza cy'urushengero. Vraiment guheza giye. Bace wumva ibiro. Yuhu. Ndabifise umbesigaranye ibiro bingahe nsigaranye ki. Ugi kintu kimwe. Nasanze mu buzima amafaranga turiyakoresha mu bintu ntazi. Rimwe rimwe ugasanga amafaranga turayatwaye mu bintu bitagira ikimazi. Mu nzoga, mu buraya, muki. Mugabo tukananirwa kubaka. Wumvise pastor yavuze ati ngo Yesu yavuze ngo aragiye kutubakira amazu yacu mu ijoro. Ajya mashikano. Bijya bigira 10. Bijya ajya amafaranga dutanga dufasha abafakazi. Ajya niyo amatafari. Yavugije inzu zo mu ijoro. Ariko jana aryoheye mu rushengero. Baririmbye. Nawe mbona urahagurutse ikoti ko gisirimba. Harana Imana yadukuye. Bagira uvugishwe. Harana Imana iyo mbonye nyine ukura twenga. Cyane ibuka hano Imana yagukuye. Yagukuye mu bintu byinshi cyane mu buhumyi, muki bebe uriho kubw'umugambi w'Imana ahubwo ukiye kuzura natanga ibishingana yo kagenda amashinga atandukanye. Ndakwiye kuza ndabivuga ariko ndarambiwe no gutwara inda ntari bubone ico natwaye kweye. Bebe. Mwana kugira ikintu. Sheri. Imana burya. Satani wosanga ibi byose bigeragezo byahora biba. Nuko tutari dufise umukiza. Turaberewe. Merci beaucoup bebe. Ubu turafise umukiza. Kandi umukiza azotugwanirira. Numva nkumbuye guterura akabebe. Numva ndabikumbuye mukuri bebe. Kana nibyo Bebe. Bebe. Numva nkumbuye guterura akabebe, ha? None terura Baido na Erika. Mbajya bakuze shaka akabebe muri eglise nkagenda. Urabona bwa bushakosha abapapa bagura bwaka. Papa. Cyera kuri eglise. Wala kubwiye ngo akabebe kajeje tuzoza twatwara mu ibegi. Ya tashi. Ariko mana wewe. Erika. Come on, my fille. Come on. Neri wewe watanze shikama. Nyacu nyishurana n'ibitumbura mu kamba. Erika. Iyo umuvyi yaguhaye amafaranga utanga ishikama, kirazira ko cyuyagenda kuyagura ibitumbura. Nizere yuko wayatanze, sivyo? Ndagukunda cyane my fille. Okay? Irabure nkasi. Kandi mama mwisi imbere agiye kuvuga. Really? Agiye kuzana kabebe ntuzoryohe. Mweko mama. Okay, hagati ya mama na papa wandi. Jewe. Ndafushisha. Tora. Mwe nawe. Tulisha papa mulisha. Hewe. Baidari. Baido nizere yuko Changa yashitsa jam. sanga yaja. Mahuja. Umeze neza. Ndagusiga umusaza. Oh my. Kena manavuze cyangwa kwari hatari. urazire mabuja nahuye na jaja yarasaze yarasaze yanyirutse ko mubona ko nibirato nabitaye byose na gusara komter gusara canke n'ibintu bigira ibishambara nivyo yambaye amakara hose mu maso hose agenda aragana n'ibintu byo mwibarabara byose atoye hasi canke yanyirutse ko aramfata wamengo yonkubita Imana siba yari bebe kandi sidagone uri ukijambo umukozi Imana yavuze ati tico bari bakwimbiye nabo bazokigwa Imana igira neza boss kandi abana mwino misi imengo urugo hano ndakubwira jaja n'umusaza nyenye umviriza ikibazo umviriza sigaye senga kandi uruno rugo rwacu rwarahindutse sinkeneye kuzosura kuzurambara impenereza
nta kibazo boss Ukuranyumviriza zurambara impuzu zikwije wambare nk'umuntu akizwe kuko ayo mabuno yawe aha ayo matako yawe umuntu akwiye kuzoyabona n'umugabo wawe sikira umuhungu wese arengana kwibarabara akabona ayo matako yiwawe. Kandi mabuje yaranguriye ni kanzu ndende. Zurambara rako mwambaye aho umenguri gusa uru rugo rwamaze gukizwa uru rugo rwamaze kuba abakozi b'Imana ubona namabuje aho kuntu nasigaye yamba. Kandi twinjira muri korale na ba Erika. Ya kenda wambaye babongira ko mashetani ko generalize. Bose ubugene ngiye kuzambura. Iyo mibiri yanyu ni ingoro y'Imana ntabwo muke kuzamura nani mwiyambika ubusa muzobona ibara abantu mukora ibintu mwambara nkuko. Bose umwiro Messi ashigiye kuba umukozi we. Nakubwiye ni singene kandi kuzosubira kandi ndakubone. Nzosubira amabuje yaranguriye kandi zimwe zigeri ino. Sawa. Okay. Imana ni Imana.